Jordan sterki í loftinu, skallaboltan áfram á Hugrúnu og Hugrún lætur bara vaða, wow, og hún að skora fyrsta mark leiksins. Geggja skot hjá Hugrún. Fandísi, Fandísi, hratt á Amundu sem á geggja hreyfingu, leggur boltan aftur út á Fandísi, wow, hvað þetta fallega gert hjá Valskonum. Gull fallegt og allir leiðið á Fandísi. Kitty og Amanda taka hér stuttan þrýning og aftur gullfallega að spila Fandís, wow, hún að setja annað mark sitt, annað mark Vals, frábæri kemur hún svo út í vinstri á Fandísi Fandís upp á kamrin Kamrin, fasta fyrirgjöf, wow, og hún að leggja upp mark til Guðrún Elisabeth Björgvinsdóttir hún stutt og gott spil Karen María með sendingu hér á Huldu Ósk Hulda Ósk lyfti boltanum hér inn á teginn Sandra María með skallan og hún þarf bara eitt færi til að skora að setja sitt níunda mark í deildinni frá og einnur hér Karen María hvað gerir Karen svo lengi hafa með boltan ísvolt hlöður hún skot gerir það hér og þessi bolti endar í netinu Þetta var lúmskot hjá Ísvold og þessi endar inni hafði viðkomi í varnamanni þarna. Þór Káa sem vinnur þetta útspark frá veru, senda hún beint hér fram. Og hér það Karen María, hvað gerir hún hér í þessu færi? Hér á hún þetta fína skot, þessi fyrir stöngina og síðan náðar að fylgja þessu eftir þær að skora hér tvö mörg á stutt. Spurning hvernig... Fylkisliði mæti til leiks í lautinni en hér mislukkuð sending Karen María kemst inn í hana heldur boltanum hérna skotið með vinstri og setur þetta öruglega í neti klaufagangun hér í vörn Keflavíkur og Karen María afgreiðir þetta frábælega Það þessi röddari þetta skipti við pressuna Valgerður Það kemur svo góð pressa frá stjörnunni, Úlfa Dís. Hestir Rós hérna, inn á tegnu, hún bara að skora fyrsta markið. Klaufalegt hjá F.A. í uppbylinu og stjarnan í... Barningur hér gíða, setur hún á Hestir Rós sem hafði þetta kom frá F.A. fyrir þetta tímabil. Hér inn á Úlfa Dís, hún með boltan inn í tegnum. Með fína sendingu, þetta dettur hérna fyrir gíðu Kristínu sem setur þetta bara í neti 2-0 fyrir stjörnuna eftir 10 mínúna leik. Já, hvernig svarar F.A. þá? Frábær sending frá Ítu Marín og það svarar bara svona. Rúm 40 sekundu seinna Snædís Marín. Ekki að vonast eftir því kannski. Rúla Dís með no plás, Ester Rós fyrir hlaupið. Bara alinn að núti hæra megin. Vel gert hjá Úlfur, rennur honum að Ester. Ég veit ekki af hverju hún reyna að gefa hann í úa þegar hún að leggja upp markið aftur á Úlfu Dís. 3-1! Hvað að gera? Fjær, Hanna fer upp í dag, hvað dansi í teiknum, kemur svo skot og það 4-1. Þetta kottir. Sérðu þér ekki, það hildi kunni. Það hvað hann í eins og að Telma Karen. Þetta á Elsu, hún fer í skot og þetta syngur í netinu. Þvílík mann frá Elsu Lönnu. Þetta þarf að vera að beinta á hana. Það komið sér í skotfæði og það getur mér á Telmu. Telma fyrir markið. Brooklyn með skallan og að vinka muninn. Ja, líf í þessu. Skilur hann tilbaka á Birtu. Tæklingar, þessi bolti dettur hér ekkert í gegn og hér Freyja að sleppi gegn, rennir hún fyrir markið, það Sýndís, sem getur ekki annað en klára þetta í markið. Víkingur 1, Þróttur 0, Sýndís sem var bara á...
Heiðar Ragnar kemur biður boltan en Vítis Lilja gerir það líka fær boltan kemur honum aftur út á Barboru Barbara í fyrirgjafstöðu setur boltan á fjær þar Agla María frábær varsla en Birta Georgsdóttir rétt kona á réttum stað fylgir þessu eftir eins og sannur sendur Björnsdóttir búin að koma sér fyrir á punktinum Anna Brá í markinu það gerir Agla María Agla María skorar Hrikalega örugg vítaspyrna hjá Öglu Maríu Albertsdóttur sem að